Jadi ini kadang terjadi, Bapak sekalian. Jadi saya kembali bahwa aga melo tappagasenna, tattuang aga. De'gaga, Pak. De'gaga, siaga to jagota idi e. Tapi itu juga kita akan kembali menghadap Allah. Nah, iyanaro melo isappa makkeda, meloki pekko carana kebahagiaan dunia juga kebahagiaan akhirat. Ya, kayakin makkeda ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Sehingga musti engka usahata lolongi sehingga yakko kebahagiaan dunia hanya sebatas dunia. Tapi siapa yang menginginkan akhirat, kebahagiaan akhirat, itu adalah kebahagiaan selama-lamanya. De'ga cappa'na. Iya. Malam aku kewe biasa ke makkutana kade kegiro tanra-tanrana suruga. Oh, megani tanra-tanrana suruga maluke. Tanra-tanrana neraka aga mega napita Puang Allah Ta'ala. Itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah takziah yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbiki engke hadere, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kemanne siki napaddeppu-deppungeng ri onrongnge, de' laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita Bapak Haji Syarifuddin. Mudah-mudahan kehadiran kita tentunya diharapkan doanya. Mamagi-magi nassabari paddattamang, yarengngi pallomo-lomo perjalananna almarhum. Berikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Salawat beserta salam lori ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi barakka'na salawat tamaneng napanonno'i Puang Allah Ta'ala pammasena ri kampotta iyewe, insyaallah. Jamaah takziah yang dirahmati Allah, hidup ini semua orang punya harapan yang berbeda. Ada orang hidup harapannya hanya untuk dunia mettomi, lino mettomi nalallu. Melo'i matinro lino ningerrang, talingai tappa lino ningerrang. Ye. De' metto nagaga najampangi riasengnge akhira. Ya. Bagaimana supaya hidupnya itu tercapai? Ya, mappasipulu waramparang. Ya, de' napaja lellung yasengnge jabatan, sampai hal-hal yang dilarang pun dia lakukan. Kenapa? Dunia. Ya. Na iya kongka tau lino mani nalellung, maka di Puang Allah Ta'ala, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Maka di Puang Allah Ta'ala, sebagian orang memang minta. Dia hanya memang minta untuk dunia, tapi wa ma lahu fil akhirati min khalaq. De'gaga mettona tawani passadiangngi matu ko sari monri. Nah, saya ingin sampaikan begini, nigi-nigi to lellu potti lino, pasti ko tidak dapat. Saya ulangi, nigi-nigi lellu potti lino, de' wisseng kata paham mogi ro potti. Pak makkero wissengngi pole Massepe. Wedding matoki makkeda nalallu kanyareng. Ya, oke, ero nalallu potti ro. Nigi-nigi to lallu kanyareng i lino, ya, bisa saja kau dapat, tapi pasti kau tidak puas. Kalaupun engkau puas, maka pasti tidak selama-lamanya. Hanya sebatas dunia. Niko mabbicara umuru i tauwe, sini tau malebbi kengki hadere, to sukkuru ko irapi 70 taunna. Namo itu cau toni. Nasengnge te cauni ramang. Maderri makkeda te cauni ramang, aku de mate lalo ni ramang. Aduh. Kita sudah merasakan itu. Itu mata sudah mulai kabur. Ya, parengkalinga juga sudah mulai ini, de' namaderri sepasileka de' attu gaji agaro. Itu tenaga juga sudah mulai berkurang. Tapi terkadang engka tomatoa runtu' de' nissengi alena pusai. Magiro nasa nakabur pakkite. He, cani ji umuruta. Nasa 70 nako makko metto mani tu. Pusai. Ada juga saya pernah dapat itu sideppe ka tudang di acara pengantin. Tappa engka ero appona mappissengi alena. Nio majjama naseng, "De'ga tissengka, Nenek?" Naseng, "De'ni tu wissengi, apa nala toni pakkitanna Puang Allah Ta'ala sesa, dakku mengai." Terus, naisseng makkeda nali Puang Allah Ta'ala sesa pakkitanna. Hah? Makanya dalam Al-Quran itu, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq afala." Mana cedde' mapala? Afala ya'qilun, makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau ilamperi umuru'na, kurangi tu itu sininna awatangenna. Jadi jangan berharap semakin tua semakin kuat. Ai, mabelani. Iye, itaja mi nakkeda pena matoa, pena madodong, madodong maneng. Masiga toje mappahate koe. Itu matu ko pajani madodong, pensiun ni. Ah, ina pensiun pakkite, pensiun toni pakkite, pensiun mana lettu yawa pada salama. Ipake mani teme. Supaya manessai jadi. Dena cocok ko lele pannessai ero. Aga pi melo tappewang. Ko makkeda tauwe biasa jago, paja jago. Aga pi melo tappewang. Kalau sudah 70, apalagi 80, Pak. Majami tu makkeda nami meto mesi jaguru. Sebab dena gaga kekuatan, Bos sekalian. Bahkan yakko sudah 70, 80, naitaja mani alewe sojo ko makkero. Makanya itu biasa palettukekki makkeda, iya ko narapini yasengnge atuangeng, makanja itu masigi, bola, bola, masigi, bola, masigi. Aja na bola, bola rondang, bola, bola rondang. Ke bola rondang wita. Na tujuh season. Idi mani. Ya toh? Kan iyaro isappa makkukkuewe, pekko carane ro accutungetta naccappuriki deceng, kan begitu, Pak. Iya malah de isappa iyewe. Nasaba iyaro tutungetta iyewe tidak hanya di dunia ini, Bapak sekalian. Kalau ada yang sampai mengatakan hidup ini hanya sebatas dunia, Anda ini tidak beriman. Iya. Nah, kalau Anda sudah tidak beriman dengan adanya hari akhirat, saudara kafir, kan begitu. Nah, ini sellengnge yakin nggak mateppe maneng mi talo maringkalinga tu. Mateppeki makkeda engka sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Ko makkedaki mateppeki sini, assaleng tulleni yakini makkeda engka Puang Allah Ta'ala, maka Anda pun sudah yakin ada akhirat. Nah, bagaimana meyakinkan diri kita bahwa engka Puang Allah Ta'ala? Gampang ladde mi. Loki ga malasa? De temelo to? Tapi mabe nengka malasa. Ah, makanya ko engka to makkeda, "Kegi Puang ewe?" Pitanna ke Puang Allah Ta'ala, podana mutajeng moi. Tajeng moi. Iyana malasa loni mita ke, wah, malasa jagoe. Heh? Mana patta malasa tu? Kaya de je wissa kada maje nang kata. Loko ke malasa jago. Akhirnya iya ke lo de to melo. Ini tu Puang Allah Ta'ala na iya tu. Iya tu Puang Allah Ta'ala. Loki ga miskin. Tidak ada yang mau di sini mapeddi-peddi. Semua ingin kaya. Tapi Allah menentukan, sogi, engka to yaseng mapeddi-peddi, engka malasa, engka madisi, engka jago, engka malemma. Itu semua ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya de nawedding kita keboro-boro. Ko Puang Allah Ta'ala melo male atanna, Pak sekalian. Engka tau 50 taunna tuo, 40 mi taunna jokka-jokka, 10 taunna ipakepo ko Puang Allah Ta'ala. Engka tau 60 taung umuru'na, 50 mi taung isuro makkita, 10 taunna ipabuta ko Puang Allah Ta'ala. Magai anunna Puang Allah Ta'ala, na de gaga appunnatta tu. Iya. Makanya to macce mabbicara tu ri maringerrang simata mappasanre ri Puang Allah Ta'ala. Iya, magamoro galutta ro, ya alhamdulillah, kasi to syukur mo miti galung ero, de na to paja millau doang ero. Mainga iyaro. Iya, woi, makanja gari aseta nasedding mi tu kacco ko pagalung di oke, riolo mopa na riolo. Sina mainga iya. Engka mi tu mabbicara samana di Puang Allah Ta'ala na, Pak. Iya, kan? Tapi ri sesena tu ritu maringerrangi ri Puang Allah Ta'ala, ina bicara je mappasanre si. Ih, manu gare anatta, wih, macca kasi ke pammasena Puang Allah Ta'ala kasi. Esso wenni tu kasi welo doang ri Puang Allah Ta'ala. Moto ka tengnga benni teri-teri yolong ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tu barakana kasi, de napaju ilong doang tu wijakku. Engka tu atatta Puangnge. Pattujuang Puang, pasiduppaiang kasi akkatta. Saya setiap malam doakan begitu. Kalau to sukkuru tu mita pammasena Puangnge. Turi macce pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi orang yang selalu memang mengingat Allah, maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, nayakini makkeda engka Puang Allah Ta'ala, namo mabbicara tu simata mappasanre Puang Allah Ta'ala. Nah, apalagi lisu kape makkeda umur ini akan pasti ada batasnya, Pak. Iya. Iya ko makkeda te jago dottoro ahli kesehatan. Naisseng makkeda dena cocok yanre, makanja iya. Ko tomatoa makko mani wedding inungnge. Tapi itu juga ujungnya, sepanjang-panjang umurnya Nabi Nuh alaihi salam 950 tahun, itu juga akan berakhir dengan mati. Iya tasedding aleta tuo, musti tajale mate. Aja lalo takkeda, akka maniha, anu. Iya, saya ada pengalaman ini, Pak. Engka tau, dena melo yaseng, dena jago. Sampai dena miasa malasa. Iya, ko engka tania kede malasa, oh, niga makkeda malasa ka. Padahal metta ni sate makkeda malasa. Jaji degaga tollo mite, Pak, dena kana keda malasa ka. Sekalinna matai, duangngesso ni sapa magi na degaga nasa jokka-jokka, biasana ka jokka-jokka. Waktu itu saya hadir, Pak, menre tecce ka, enre celleng kutu. Celleng ni te laleng makaddo. Mati, Bapak sekalian. Na degaga jago ko bicara mateangngi tauwe. Degaga. Biasa urampe Habibi, di semua Habibi. Itu nenena mi itu sebenarnya isseng. Nenena mi, iya ko setengah-tengah itu Baharuddin. Baharuddin Yusuf Habibi. Nah, jadi nenena mi itu Habibi, ya sengedi Habibi. Eto? Diro Habibi, tarnia Habibi na teppu. Ba itu mi tissang. Ero Habibi wettunna malasa, Bapak sekalian, lebih 20 dottoro ahli tangan. Tania dottoro cundeke, dottoro ahli. Kenapa dottoro ahli? Na de na gaga ji orang nomor satunya Indonesia. Kamu pakai ya sini. Na cebennengi bangsani Habib, Bapak sekalian. Engka lalenna ipattanda tangan tauwe, 10.000, 1 juta aja namate, pasti nakkuragai tauwe. Tau jago je, wedding napaluttu bessi e. Nasilalaki runtu tu pada-pada pas kan Habibi napaluttu bessi, iya ko masih pe jago mo tauwe napakkaji piso mi bessi e. Abu Bibi napaluttu mi to. Napero bessi de luttu bawang, engka to naluttureng. Tereppa datu jamana luttureng. Coba bayangkan kuasanna Puang Allah Ta'ala, maccangenna tolinoe. Bahkan Habibi pernah ditawari spermanya oleh bank sperma Amerika. Niga napura tawari spermana koe? Habibi ditawari bank sperma, bank sperma. Ero akkattana bank sperma Amerika, yakko matu melo Habibi yelli spermana, ditawarkanlah perempuan-perempuan di ada di Amerika supaya engka anakna te macca makkibua kapala. Makkuiro. Tapi apa jawabannya Habibi? Karena orangnya beriman kepada Allah, sperma saya hanya halal untuk istri saya. Selesai persoalan. Iya. Tapi wettunna madang, sini tu matobi kita takkajenna maneng mi dottoro e. Na degaga yapi apa? Pada mego engka tau madang koe, "Hei, lo jolo miti sappo ta mari gi jero." Ai, madang. Jadi nasa, dah goreng de na gaga, itete mani bawang. Ita iya mani leppuna. Kan begitu. Ya mo pekko kongka tau macca majjapi, idi pajjapi uparengerangi laki. Aja lalo tasembarang majjapi. Aga to melo sojo mujapi. Papurani, purani, awalami purani. Mappaguru kau pesantren, nengka ero nana ke wisasi perlu ki jolo lo boleh kasi mite to matoa. Ya pa lettu na akkoro sa japi-japi sa pa mite teni tu malasa. Puro japi lisu na. Senna ele mattalipung. Ustaz, idi je perlu matakziah. He, niga mate? Makkeda mani ero anakna itu tajapi wenni. Pah. Semana sedih ampunoi. Saya tidak tambah ini. Menelpon itu pas kalian pagi, nasa idi perlu matakziah, Kak. Niga mate, nasa ero tajapi kasi wenni ro. Mate nasa. Coba gare pas kalian. Makanya kita juga harus belajar. Lihat itu, oh, kongkani tanra-tanranna. Ya, aja na pappanguju bali ni. Iya, masarere ni ero Bettuanna sigaruni mata lotonna, mata putena, cakkoroni lillana. Eto, terkadang engka metto tu tanra-tanrana te ko melo mate, mattappa to mate metto tu. Iya ko wettu menajang mataja, matanra, mattappa to mate tu. Iya. Jadi ini kadang terjadi, Bapak sekalian. Jadi saya kembali bahwa aga melo tappagasenna, tattuang aga. De'gaga, Pak. De'gaga, siaga to jagota idi e. Tapi itu juga kita akan kembali menghadap Allah. Nah, iyanaro melo isappa makkeda, meloki pekko carana kebahagiaan dunia juga kebahagiaan akhirat. Iya, kayakin makkeda ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Sehingga musti engka usahata lolongi sehingga yakko kebahagiaan dunia hanya sebatas dunia. Tapi siapa yang menginginkan akhirat, kebahagiaan akhirat, itu adalah kebahagiaan selama-lamanya. De'ga cappa'na. Iya. Malam aku kewe biasa ke makkutana kade kegiro tanra-tanrana suruga. Oh, megani tanra-tanrana suruga makuke. Tanra-tanrana neraka aga mega napita Puang Allah Ta'ala. Itu. Tingerraga Bapak Ibu yang hadir. Iyako rioloro to maddempa pao. Ko tomi manre pao to. Ina de ina irempa, ibaling-paling, yaregi makkenreki pake tomi pakkodong. Itu. Wettunna kira-kira taung 80-na lah. Iya. Jaji nak koro, jaji nak. Saya lahir 1977. Nah, jadi siagani umuru koro, Bu, koro taung 80-na ro. Ya. Jadi 3 taung ni kapang di. Ya, jadi wettuero ko tomi manre pao, rajinna. Kira-kira ko ero wettue podangngi te makkada, iya matu ko sarimonri ampe-ampeami buana pao e. Kira-kira wettuero nulle mega to de namateppe makkeda, makkukue lagi to makkenre pa naikodo masih nengka lau makkeda ampe-ampeami. Mega to de mateppe to. Tapi ternyata Puang Allah Ta'ala melo mappitangngi suruga, makkeda engka matu nengka wettu, nah sekarang sudah lihat ini, Bapak sekalian. Jangankan makkeda po, doriangnge lagi rajinna tenala biasa, makkukue engkana doriang rape'ni buana ri tanae. De nengka napikkiriki tolinoe, tapi akuasanna Puang Allah Ta'ala, amaccangenna tolinoe, nappitangngi Puang Allah Ta'ala suruga makkeda, iyako gambaranna suruga matu ni ampe-ampeami gagae, sekarang sudah mulai terjadi. Coba. Itu. Ai, maega mopa sini tu tau malebbi kengke adere. Termasuk suruga itu makkukue, ka itu matu ko suruga, patut tuda-tuda mi je nengka pole. Aga piloro, makkukue mite. Kaju tettu, weh, tappa engka pole. Aga senaro paro kurir. Tai napa la tu? Arti mega pakkurir koe. Namo barang okko Jakarta sekalipun, tu cukup orang ketik. Ternyata dia sudah datang lettu okko bolae. Itu. Coba, itu sebenarnya gambaran apa? Gambaran surga. Nah, de nengka napikkiriki biasa ro makkeda makko matu kejadiangnge. To matteleponmi, tuda-tudami, napole gaga. Itu. Tapi tidak sedikit juga terlena, terbawa dengan dunia sekarang ini, Bapak sekalian. Sikenna ladde i pura nita Nabitta wettunna mammiraja, engka tomatoa naruntu Nabitta, wih, maka mana ballo. Ina engka tomatoa maballo cakindi-kindi, ai. Tiseme cakindi-kindi. Iya, de tu wissengngi kada biasa. Liwa giaro ballona. Ah, itu sampai menarik hati orang. Pasti menarik perhatian. Yakin itu, Pak. Ya, nengka tomatoa liwa ballona pasti menarik perhatian. Sekarang dunia seperti itu. Itu. Makkedai Nabitta, "Man haula ya Jibril, akkaliberekeng aga si iya maja nengka tomatoa itu liwa ballona?" Makkeda, "Makkoro matu lino, narapi matu ummatmu, dunia semakin tua, tapi semakin cantik dan banyak menarik orang." Kukue pae. Iya. Sampai dia mendeni jampang itu sempajanna. Iya. Itu ko isengngi sempajang mako, Pak, ko meloki mite tanra-tanranna itu, ite sempajanna tau. Iya ko itu haji, ai, gampang mo buah-buah itu haji. Iya, tapi ko sempajanna tau e nulle mettoni pato perejjing-rejjinna keadaangnge nassempajammu, insyaallah. Kadi ko tu. Tapi ko itu haji, ai, mega rupanna. Iya, saya sudah 1 bulan ini keliling manasik haji. Wattunna mellau, sempajang. Pakeanna maka sumange. Senna lisu, ih, masumerreng mani pakeanna. Tassela-sela mani mite pakeanna haji ku pole Mekka. Wettunna mello, weh, kanja apa haji mapparampa. Magi lisu mappareppi wi de gaga. Itu malah maderri kebbi massempajang, padahal biasa tu namello, weh, kanja'na massempajang safar, sunna safar, oh, takabbere. Nabaca mana padongi, paggurungi dan sebagainya. Magi lisu no ede na gaga je, he, massempajang te Pung Haji nasai, ai baja posi je itu, Pak. Aga mi goreng ke botting macawe. Tu dunia. Coba. Poda moka ko salai. Na iya ko sempajang yelle, man taraka sholat. Niga mellai sempajanna muta'ammidan dengan sengaja, faqad kafara jihara, mannessa-nessa kapere'na tau iyatu. Lisuni paressa sempajatta. Itu. Kinro ji mun rajinna sempajang itu massempajang, Pak. Ko engka tau makkeda marejji sempajangi, tania sempajangi marejji, Pak. Mega jama-jama marejji pa nasempajangi natunru-tunrui. To? He, tita magarena pakkalinna tauwe. Batena sappa lino luar biasa, naiya rajinna. Tapi najama mati tauwe, ada kepentingan dunia. Naiya sempajangi, Pak, taccinampa mi. He, 5 menne, to? Depa ni balai. Makanja isuro roko, dini suro tikkayang. Taccinampa mi jena. Bela bennengnge iyaro kajadiang parentana Puang Allah Ta'ala sempajangnge jajie 50 kali sehari semalam. Namo ipagau mannennungeng ero pakkadang, depa nulle situmpu e pabberena Puang Allah Ta'ala. Tapi kalima mi kajadiangnge. Itu. Loro, assara, mangaribi, issa, subuh. Kalima tu, de nacicammi. De nakkaduami. Pangka to wita tau duami sempajana. Mangariba na issa. Kelima ko subuh satu matinro. Maka ko loro satu makkalawang. Assara sipaccapu jamangnge. Nah, ini. Nah, sininna tomatoa malebbi kengke hadir. Jadi ada memang orang hanya kepentingannya untuk dunia saja. Jadi ini kelompok pertama, kalau orang sudah kecanduan dengan dunia, susah dinasehati. Makote sini tomatoa bikin katere. Insyaallah. Mudah-mudahan dinaterru. Jadi, iyako nakeloni tauwe lino, sudah kecanduan dengan dunia, ai marejjini. Mau mupangajari, marejjini, malah biasa menjadi lawan itu. Itu, taita mo karena. Kangka tu biasa tu maderri pangajari, magi jadi massempajang sapu. Na saya alemu mala sarah. Na diri bammi ati ke pangajari wi. Weh, magi de massempajang sapu na sai, hai, de to paka to mate mboli su maccurita makkeda maga koro. Makkere-kere mi seddi ku ilang to. Weh, magi de massempajang na sai, engka na gaje to mate maccurita makkeda koro Sri Munri engka matu makkui-makkui. Iko lagi de engka panangka mulao, macca curita ahera. Itu kalau orang sudah kecanduan dengan dunia. Jadi upada memang ni makkeda nacandui te lino, aja lalo marani pangajari ko lino makanja senjatamu. Iya, napaddiri mi ati apa sekalian. Ya, sehingga Bapak bilang sini teman-teman lebih kengke hadir. Okkoni monro he, lisu manaki paresi aleta. Kenro angka e. Iya. Lino. Biasa urampe pada mui tu ko nacandui te pelo. Aja lalo macca mapelo to nacandui pelo. Mega kapang ko maderri mappangewang lakkainna. Iye. Tapi yoko bene mappelo nulle diga mamparangi da. Ya? Hai haji mappelo, mappelo kereti mati. Nasai mappelo te mati matuwi. Ele tu mappelo mati matuki. Jaji lebbi mappelo lettu mate. Itero, iya metto tu ko nacandi te pelo, maka susah ero. Malang ka anggotaku, Pak. Oi, tadua buku sesso. Makkeda sahaba'na, jadi tasya buku na mappelo, makkeda tadua buku. Makkeda, weh, ikanna tu dui sesso muanre. Maca banu pasipulung itu mallangi bola, weh, wedding natuju siddi bola. Makkeda mani ero anggota, jadi siaga ni pale bolamu tu? Diapuka bolana iyaro tauwe. Kam runtuk ni tu. Makkeda dega bolaku, iya kali mapale, iya mapelo ka tellu beteku. Idi de tapelo dega bolamu pajeppo itu monri. Aja jalalo mucapa pappelo e. Iye, majago tu mabbicara itu pappelo itu, jago. Makanya pappidato. Ini contoh, Pak sekalian. Jadi kalau orang sudah kecanduan dengan dunia, tapi tentu kita berharap, Pak sekalian. Makkita je tu matatta. Aga pi je kira-kira de tamelo mainga. Siaga ni tau mate ko kampotta. Na degaga tau melo kasi kamatea, degaga melo, Pak. Iya. Bahkan itu orang yang sudah meninggal, jelas-jelas meninggal, nanti di akhirat dia minta. Fayaqula, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib," bennengngi nasaba di Puang mutanggu kamateakku. Tahan ni jolo, aja na jolo kasi pamate ka. Magai. Fa asaddaqa, mena lisu massidekka, Puang. Pada melo mana te lisu. Iya, ada juga, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Uwita tongenni Puang, wengkalingani Puang, palisu aga si lo lino, aga muala lisu. Nasaba na'mal shaliha, mena makkamala saleh Puang, mena massempajang, melo na maga. Ite. Pada melo manenni lisu, na dena gaga laleng te lisu sini tomatoa malebbi kengke hadere. Demi napodangi Puang Allah Taala, maka to ananna i. Mati ni siapa aja manenna. Kenro pi kira-kira te beralasang. Jadi ko makka te sempajangi maraji, tena sempajangi maraji, teppe e manipi. Teppe nipi, natoppongi kuttu. Paja. Ya ketu makkoro. Mega tu pole Mekka paja massempajang. Mani tassempajang awak nasai pannu ni, pannu. Hai, hai asa pannu nasai. Ciceng ma iya ko masilaram 100 pasebbuiko. Iya nasa kasi akka ko Mekka siko assone, siko aratu nasebbu. Beli pernah tamu Madinah. Padahal tidak begitu, Bos sekalian. Diga iya seppenno ko sempajang sebab kewajibangngi. Iya sengnge kewajibang, iya ko dipagau'i, makkeappalakki. Deni pagau, makkinrekki. Kan begitu. Bahasa kasarana inreng iya tu sempajang perlue. Naikka siaga mi nasuro Puang Allah Taala, bekka lima siwenni, ta 5 menne, 25 menne, Pak. Deje nametta. Na iya tu sempajang ko tunru-tunruiwi, decenna lino lebbi-lebbi sarimunri. Saya sering sampaikan begini, semua ibadah itu, sempajang, sekke, puasa, haji, barakka'na ilolongekko lino, decenna. Agana pale sarimunri, appalanna. Makanya rugi kalau tidak mati. Dena cocok de to mate. Aja lalo tillaui ya, de caki mate. Munro gitu masessa. Niga-niga millau cia mate, munro ko lalemu ko lino. Aga tona bubbuana ko laleta. Degaga. Malasaki, degaga lo mita ko. Apa dega tau? Jangankan makkeda to manennungeng, makkeda guru tekkala Sidenreng, to mate paccappureng mi bawa, de naga pada-pada cilakang. To mate paccappureng pa, dega murusuki. Yang kedua, dega millau doangki, paccappuni tau. Makanya tabbulu mega mopa tau. Mate memang no. Saya kalau ada orang meninggal, banyak orang datang, itu termasuk beruntung, Pak. Mungkin almarhum ini, ya, banyak kebaikannya sehingga banyak orang datang. Matanra itu to malecingi pas sekalian. Pekko kemeloki misse decenna tauwe. Tengkalingai curitanna tauwe narekko mate yang bersangkutan. Kui mate kasi to kanja. Mate to bessai. Mutu ro bicarana lembu tu engkalinga makanja mitu ri to rikane ke mate kasi to kanja ila. Maka apa aja kasi bessa. Apa ko lelleng mate ni. Sisala tu, Pak. Hei, aga itu sa pokona. Ama kampung e. Hei, aku itu nasa mate ni. Coba. Sisala intonasinna iyaro. Iko to madeceng mate itu memang itu terdengar oleh bahasa-bahasa masyarakat yang ditinggalkan. Iya. Nah, tentu kega iya cakate sini tu. Narekko engka tau melo nacappuri deceng, insya Allah. Aja tamangingngi mappangkaukeng anu madeceng. Nasaba itu terbawa, aga ipu biasa wettu tatuo, iya tu tibawa melo mate. Termasuk aga? Iya ko to melo mate, Pak, dua pabbici tu, dua pabbici. Saya ingatkan ini. Pabbici pertama, pabbicina Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, pabbicina setangnge. Kegani engkalinga koe? Nigi-nigi taturusi wettu tatuo, iya tu matu engkalinga pabbicina. Iya nengka tau pabbicina mi setangnge naturusi, bangngi tauwe makereng-kereng mi. Iya ko anu masalah, oh, pokokna masiga jokka. Pangelorenna mi setangnge naturusi. Iya matu to makkengnge, namo museppu docini itu nengkalingai. Aga pa nengkalinga? Pabbicikna setang. Sehingga engka to maderri tu madampa tabe. Nengki biasa ila talami, maderri lengngi podangngi werekkada Allah, Allah de'ga nengkalinga. Samanna meto tattutu iyaro kakaero. Tattutui. Na iya ko makkoniro keadaanna tauwe male naipamadangi na samanna de narengkalinga, liwe sarate dipabbici. Weh, pusai je naseng, pusai. Masa seddi ko pusai te, Pak. Nauzubillah min zalik. Iya ko mateppeki makkeda kasiri mundi mota, tunru-tunrui decengi lino. Maksudna bacaku ro, tingerrangi akhera. Aja tamangingngi mappedeceng. Dua moje tu bawang, hablum minallah wa hablum minan nas. Loki mabbere jama, Ibu di. Pole mana mo bere jama kapangi? Saya juga sering serukan ini. Sekarang ini ada orang perempuan katanya afdal di rumah. Itu, iya, afdal di rumah perempuan yang tidak keluar-keluar dari rumah. De lo bottingi, de lo pasai, de lo rekreasi. Cocok, okkono boleh massempajang. Tapi ku turu lo bottingi, lo to pasai, lo rekreasi, nomor siddi asenna. Minra topa dui. Ini tidak afdal di rumah. Memang Nabi pernah mengatakan perempuan itu afdal di rumah, wattiro dena ama kampung ko Madinah. Turi isappa makkunrai ko kapere'e. Jadi makkeda Nabitta, "Kuni bolata idi afdal di rumah." Magai dena ama kampungnge. Pada wettunna corona to. Aja lo masigi e. Corona. Esana mete se. Madeng la corona. Masigi e. Seperti itu. Weh, aja kalau masigi engka sujangeng. Ini kalau masigi. Ini namanya matu, mati ni sujangengnge. Tolona masigi e. Makkoro bawang modele'na, sehingga Nabitta wettunna naama kampongnge, "La tamna'u nisa'akumal masajid." Aja muaccangngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magai ama kampongnge. Yang berangkat haji, yang berangkat umrah, saya sampaikan, tidak ada hubungannya sebenarnya umrah haji di Madinah, tidak ada. Namo de talo Madinah idi pahaji, nasa to hajitta. To? Aga pale lo Madinah? Hanya datang ziarah kuburnya Nabi. Yang kedua, datang mengambil faedah salat. Sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, 10.000 perbandingannya di sini. Pernahkah ibu-ibu dilarang pergi di Masjid Nabawi di Madinah? Tidak pernah. Kenapa? Ama kampungnya. Begitu. Makanya kondisi seperti ini, tidak semua hadis itu, apa yang diucapkan itu harus diberlakukan, tidak. Iya, ada namanya asbabul khuruj hadis. Sebabna pun Nabitta. Saya sering contohkan itu, engka desa Nabitta kada, "Aja lalo gaga teme siba jambang mangelo rija siba mangelo lotang." Kan makkeda, ha. Nasaba iyaro idi biasa engkalinga aja ga teme siba jambang mangelo lotang to. Tapi hadis iye. Makkeda Nabitta, "Aja lalo gaga teme sibawa jambang mangelo lotang sibawa mangelo rijang." To mangelo kega pale? To mangelo watta salai. To mangelo lo yani abbokori. Kan salai betul? Ternyata dipelajari hadis ini, hadis ini disampaikan Nabi di Madinah. Okkoi Madinah napoda tauwe, makkeda aja gaga teme mangelo lotang. Magai, iya kokkoi Madinah te nangelo lotang, teme nangoloi Ka'bae. Apa Madinah posisinya rijanna Mekka nonroi. Manessani ga? Maka hadis ini hanya berlaku di Madinah, tidak berlaku di Indonesia karena posisi tidak sama. Itulah pentingnya belajar. Iya. Naseng, naccangi Nabitta lo massara kubur tauwe. Siapa yang mengatakan tidak boleh ziarah kubur, itu bid'ah, ingkarus sunnah. Iya, yang penting caranya bagus sesuai dengan syariat. Loki. Itu tu malah pembelajaran. Makutoki matu na, he, ke, ke, ke. Pura mana tuo itu, pura mana anak lolo, pura maloppo, pura mana matu mate. Pulangi makkoro anakta. Cocok ko makkoro na bagai, doakan, nak, doakan. Jangan justru dibalik, samanna idi memillo ko to matewe. Kenapa mui ki kemana ngi? Turi masemmengi, turi malasa iye. Depa na bene iye, pa kan? Contoh. Contoh mi ya, contoh mi, ah? Magai? Depa bene tak? Ah. Insyaallah cawe itu. Ini contoh kan, contoh. Ah, iya, itu kan lakena iya. Ini Bapak sekalian, ini teman-teman lebih kengke hadir. Artinya bahasa saya di sini, yang penting tania tutui millau ko to matewe. To matewe mi mattajeng paddoa pole ko tau tuewe. Itu yampengi de to massa-massamang mate. Cemanna massa-massamangi te mate, na mega tau to mate masessa. Iya, alamo decenna itu massa-massamang mate. Jadi ero tu malai sara, niloloangi. Ina tu tujuanna tolo massara kuburu supaya to maringerrang ko amatiangnge. Itu. Nah, sedangkan tolo massara kuburu wedding jaji mi tu wettu. Apa iya tette mahuke massara kuburu, iya melo massara kuburu ko melo tama ramalang. Sibawa botting paru. Ah. Iya mina marepa-repa lo massara kuburu ko marepa mabbangung timparu. Apa ini lo massara kubur? Pas sebenarnya ziarah kubur itu afdalnya ziarah kubur kapan? Malam Jumat. Tuli maloni Jumat. Iya. Sininna tomatoa malebbi engka hadir. Seterusnya Bapak yang hadir. Neke di balik itu Bapak yang hadir. Engka to tau memang, weh, akhirat metto mani bang. Iya. Tapi insya Allah, dena berarti dena jami lino, tidak. Iya. Makanya Puang Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallah daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya." Bokongi memang ni alemu untuk akhiratmu, tapi aja mallupai linomu. Jadi artinya ketika berbarengan perintah Allah dengan perintah dunia, mereka lebih utamakan perintah Allah. Mo pekko rajinna jamang, engka metto je tau natajang metto je wettu aga, Pak. Maji de pernah sempajang tero, mani pernah mengaji-ngaji masigi. Kan begitu. Natajang metto wettu e. Iya ko subuh tappa talinga ero, tappa dini tejangke, Muhammad, laba subuh e. Masilang. Sekalina ni tejangke, wih, alhamdulillah, nappa tette eppa. Samanna tappa macakka pappeneddinna mala wejenne mattahajju. Eto. Iya ri sesena kami tu tu natajang metto wettu e. Iya, kata tau liwa sarana ko bangi tae. Takkitta jaga, hi, basi. Tasela je, hi, basi tau e. Senna matu assara si. Minggu mo geta kuru. Iko na tu demu mainga e. Mita tai janna pa bang. Jadi kita ini Bapak sekalian, iya kongkaki iyaro turi macenning atillo masigi e, samanna itaja wettu e, taparake madeceng lettu mate. Pabbere itu, itu hidayah. Petunjukna Puang Allah Ta'ala. Tidak semua orang bisa datang di masjid, Bu. Toh? Malah biasa nampe makkedaka, tania amegangenna waramparanna tena marommo lo masigi. Tania, mega mopa tau to sogi deni tiba banna masigi. Tania to tanrengenna jabatanna tauwe na masiga lo masigi, mega mopa pajabat naini tiba banna masigi. Coba. Tapi siapakah yang datang ke masjid itu? Adalah orang yang beriman, orang pilihan itu. Makanya kongke ko tita tagattu yasengnge masigi, yasengnge mabbere jama, taparake madeceng, Pak. Iyapa tu niasa berhasil to mateppe'e, iyako nabawai teppe'na lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyako makko mopi, ih, mega mopa itu anunna, godaan-godaanna. Mega mopa. Banyak orang tergoda dengan pengantin. Iya, tergoda dengan harta, tergoda dengan jabatan, sampai yang tak halal pun dilakukan. Iya. Jadi kongka kita terjaga yasengnge anu madeceng, pangkaukeng madeceng, amal-amal madeceng, parakai tu. Iya. Nah, jadi ada memang orang begitu, Bapak sekalian. Bukan berarti nalupakan dunia, tidak. Tapi mettoro akhirat maladde natunru-tunruiwi. Na iya tona kongka tattunru-tunrui akhiratna napacciu tu linona Puang Allah Ta'ala. Taperhatikan gare. Biasa ki mita paggalung to? Ah, iya ko mattana ngase tauwe marommo maccio serrina. Tapi engka tu mattana serri maccio asena. Tapaham moro? Bettuanna iya ko engka to lellungi lino, insya Allah napaccio erana Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko engka to lellungi lino, ah, bahaya. Marommo tu nallupai akhiratna. Makanya itu naseng gurutta okko lino pada lono ko to mallempa. Iya ko to mallempa, iyaro melo ilempa kadundung sibawa buah apel to. Ah, iya ko to mallempa, iponriolo ro buah apel e, ipatarimonri kadundunge. Iya ko ilampe lempa na taddenna ero kadundunge, tacina apa capo, tanra, masempo tomi kadundunge. Iya malah de jaga iya buah apel e. Itu si ko to patarimonri matu buah apel, taponriolo ko turu jaga ini ro cappu imonri. Nakega makanja, malebbirengngi buah apel le ciddi naiya kadondongnge 10. Ah, itu bettuanna aga ini, ini dunia apa akhirat itu jauh lebih hebat daripada dunia. Bisa ada tawaran, kega talebbireng manre gore-gore katulu-tulu, naiya manre roti tapi tongang. Kega. Mo roti mi kotongammu. Ai pala gore-gore katulu-tulu. Aga bettuanna ro, Ibu sekalian, jangan sampai memilih kesenangan dunia hanya sementara daripada meninggalkan kesenangan akhirat yang selama-lamanya. Jadi saya ingin ngajak berpikir, Pak, makkukkuewe pada tasare aleta. Iya, tasare aleta artinya apa? Iyaro napparentangngi Puang Allah Taala ko mateppeki makkeda engka sari munri Puang Taala memanni sara ita mangkui, tabbuluta magala. Iyami tu nawedding makkatunru-tunru te mabbere jama, massempajang, iya ko to magala mopa. Iye. Iya ko to matoana, madodo toni, ai, semangat matanre ni pakkuleang de naji ni ulle muto makkeda, ai, ai, ai. De naji ulle na. Pura te kede, ai, ai, ai. Acawe nu tu mate ma. Ko to magala mopa pale, luar biasa, Bos sekalian. Maka nyameng irita ko makkeda te mate yanu, weh, pabbere jama tu kasi. Cabana de na malaseng ke ko masigi, oh, coba. Daripada taggilingi. Cabana de na mate sappo de na lo masigi. Hai. Tapikkiriki ro. Iya ambokku kasi alhamdulillah. Waccani lo masigi, tullu masigi. Hai tu lo masigi, Mbo. Keni maje nak macakka ka itu turi sapi sandalata. Turi sapi sandalana tauwe. Akka terpaksa palisu si pak sapi sandalata nala. Baru ni nam kasi ni mana sepakitana nama lalo maka bila. Ya kita urut tatanai ada sebagai koro tata itu sadi. Iya ru turi sapi sandalana. Ni terakhir kasi ero maka aja na talombo maka maka tete. Iyaro biasae pabbere jama oni si sapi. To pole kampong lengngi sapi tau leppang. Monro ni sandalana tauwe. Itu. Ini Bapak sekalian, onro anunna risengnge bere jamaah ka pammasena Puang Allah Taala kembali di umur 83 tahun. Iya. Aga nappaseng-pasengeng lokko wijanna, aja lalo nak di massempajang. Tapi, Bu, pura mani kita podang anakta. Aja lalo nak di tassempajang. Aja lalo di ma-HP. Idi, Bu, Pak, engka tu nangka wattu to sipulu-pulu maneng wijatta to. Puragi mallappa tauwe, idi to matoae passempajangnge pappoloni bicara. Enak, aku ke passeng-passengnge na. Sempajatta aja lalo. Ngopi ko rejjinna na jama-jamang aja lalo de massempajang. Degaga buatta monro lino ko itu massempajang. Iye, tacceddemi tapi marepa tapodang makkebate itu. Iye, de napaja ningerra, Bu. Nah, sama kita sekarang, sebab de napaja napodakki to matoa ero, lettu mau kita ringerrang ero. Ka aja lalo di massempajang, yang kedua aja lalo nak male ko tananutta na. De napaja ingerrang ero. Mate si to matorone, i emmai si indo si papodang. Tingerrangi pasenna ambo ina, aja lalo tale ko tananutta. Coba, aja lalo lo mette tello iti. Mette kaluku. Mette pao. Nah, itu panasa. Pandang. Manassa je tu makkeda, anukku ye, tena anukku ye, manassa tu? Sandalakku ye. Manassa je na, tena sandalakku ye. Cucu muasangnge? Tissa satu, beneku ye. Tena beneku ye. Manassa. Tapi engka tu mau kini narupi benena, Pak. Bah, sekarang dunia luar biasa. Iya. Nah, kita semua yakin akan meninggal dunia. Kita, saya ingin mengajak berpikir, makkeda iya makkukue, Pak, aja lalo tacorubiangi akhiratta. Iya, jakka makkeda kita rumui jolo, de topa je. Ai, de na malasa pa tena mati, sappo, de. Iye, de na kecelakaan pa tena mati, de. Assala tuoi tauwe, tajang ale mate. Megani uruntu mataksia, matinromi naterru mate. Coba. Matinromi naterru mate. Karena silolona minung kopi na mate. Engka lalo mammiccumi na mate. Ternyata pabbalu bingku na, pabbangku na miccui. Pabbalu bangku na miccui. Dah. Mammiccui na mate, ke mana engka kede? Pabbalu bangku na miccui, kamu muceca balae. Esengnge amateang ro, Pak, bettuanna cappa'na bicaraku iya engka de iya amateangnge, Pak. Oh, de na wedding capa makkeda, manupi, manupi, marummui ko citena de gammisseng ko kedupatta mate de gaga, Pak. Itu dirahasiakan oleh Allah. Kenapa Allah merahasiakan? Supaya Anda selalu bersiap bersedia. Saya tidak mengatakan saya ahli ibadah, Pak. Tapi selalu berusaha sholat berjamaah di masjid. Sangadi tongeng nalaki tinro, apa ko tinro malaki, ai, mi goreng ko matinroki. De gaga. Iya, tapi selama tengkalinga ti Bapak sekalian. Makanya saya minta maaf dengan sangat kalau saya bilang, "Ini HP saya ini, ya, alhamdulillah." Sitengana pakmu ini. Suburo. Apa yero jama-jamangnge maderri tette siaga pitu lettu bolae. Wenni pura meni massempajang subuh tu lettu bolae dari Makassar. Biasa tu tette 3. Nah, masaharaki, bos, tahu saya minta maaf ini. Manennengi seddi ko laba subuh ini tu abbere jama ko masigi. Jadi serba berbagai macam cara pagau. Pak tu melo metto lo masigi. Iponi ni HP setengana 4 moni no. Tette 4 moni siko. Setengana 5. Moni ko materru. Aja na terlino-lino ba nurus itu HP. Siapa Anda minre? Saya telo. Aja na terlino-lino. Di mana kau sayang? Wah. Coba akhera, pakkeguna HP tama akhera. HP sempo mi, Pak, tapi alhamdulillah. Iye. Macam tu matteddu. Jadi kira ni angka mau ki persiapan teh. Nah, sekarang bagaimana mencari supaya husnul khatimah? Meloki accappakenna mai teh husnul khatimah, mati dalam hal kebaikan. Tentunya insya Allah. Yang pertama, ada amalan yang kita lakukan. Walaupun mungkin sedikit nilainya, tapi istiqamah. Engka to male sara mittama suruga cammella duhana. Tadduang rakammi, Pak. Tapi ele-ele kasi najama. De najo najama jama-jama laingnge ko de napura madduha. Mo tadduang rakammi. Ko tulle panannungeng itu, insya Allah itu bisa menjadi asbab mendapatkan husnul khatimah. Ya ko de tulle sempajang duha tosi, umpamanya engka to tau tahajud na tosi. De nami mellai. Iye. De nami mella tahajudna. Sampai-sampai napasang alarm. Ada orang tua, Pak. Sampai hari ini, saya juga belum pernah ketemu pas dengan yang bersangkutan. Iya. Iya, na tette 3, tette 2 tamani anakku. Hampir setiap malam. Jam 2, apa isinya? Bertahajudlah. Iya, sujudlah di tengah malam, salatlah di tengah malam. Selalu sini. Tomatoa. Tomatoa. Lega mangka salah paham, jadi pada ke tomatoa. Itu artinya apa, Bos? Sekalian saya bilang, "Wah, luar biasa ini orang tua ini." Iya, na talinga ro kapang tette 2, tette 2 tu tama WA anak. Ko setengah 3, setengah 3 tama WA anak ko. Setiap malam. Dan itu sudah lama bersama, berlangsung, Pak. Sampai hari ini saya juga belum kade iya tu dena ko sino kade iya tu mabui anak kan. Kan banyak itu, alhamdulillah, mendapatkan nomor saya di YouTube, ya. Ada yang nelpon saya melalui YouTube, ya. Ada juga mau PC dengan saya, ya. Karena selama ini katanya turukku mina anu wita HP we. Engkalinga melo ka bicara-bicara siba idi. Ah, begitu. Bapak yang hadir. Ya. Nah, jadi iya makkukkuewe tabe, lisu kiri paressai. Aga amalanta iweddingngi mannennungeng. Engka to tau sidekkana tosi. De namelo sala sidekkana ele-ele, subuh-subuh dan sebagainya. Iya, ada juga sedekah Jumat. Tidak mau. De namelo alpa. Nah, iya ko engka namakkoro yulle istiqamah, pannennungeng, insya Allah bisa menjadi asbab untuk mendapatkan husnul khatimah. Kita coba-coba nih. Terus yang kedua, apa itu? Selalu kita berdoa. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ustaz, de wapala ipaddoangenna. Kalau tidak hafal doanya, suruh Pak Imam baca di masjid. Itu. Mana Pak Imam? Tabe, Pak, ini penting. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Yako Pak Imam bacai, makkeda Allahumma inna nas'aluka. Napatuji manekki tu. Makanya idi de'ga tappu laoki masigi e. Iyanatu tujuanna ko to lo masigi, makkada-kadangngi mega deceng napapole. Makkunrai urane, nappaki jokka lo masigi tu, engka mena appala talolongeng to. Tapi ko ki bolata, de talolongi appala jokka-jokka lo masigi e. He. De talolongi ro appalanna, jokka-jokka lo masigi, lattuki masigi engka yaseng sholat sunnah tahiyatul masjid, sempajang pappakaraja. Kega sempajang pappakaraja bola? De gaga. Kalah situ. Yang selanjutnya, okko masigi engka yaseng imam. Nabacai dua lampa, tellu lampa, insya Allah lontokki appalang. Pura ero, ada doa. Idi digae paddoa tapala accueni yakko maddoangi Pu Imang. Untuk mendapatkan keberkahannya doanya imam, ikutki. Pekko carana tala barakka'na paddoanna Pu Imang, yakko de taccue. Eto, sehingga nalai sarang di gutta, iya, bahkan ini berdasar Bapak Ibu yang hadir. Ya. Tidak jarang Nabi itu mendoakan para sahabat dan sahabat yang lain mengaminkan doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi, iyako, iyaro paddoangengnge mega tau tu, Pak. Napala paddoangi Pu Imang, idi de tapalai. Pekoni carana? Umpamanya contoh, jangan laloki alpakan doa untuk orang tua. Niga na mapala ko Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niga na. Tapi ko de tapalai, tammaka di Pu Imang, Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Napatujuiki, makkeda bang di monri, amin. Amin. Insya Allah. Na iye penting iye we, naliwe riona tomatoa itu ko tappengkasi anakna milo doang ko lino. Liwe riona. Ko cannunnu ko simata je kede maje diga kirimakku, siaga wijakku kasi usalli de malaga milo doangka. Tappelloki massempajang, na de tapala paddoangenna. Maddoangi Pu Imang, maccoki makkeda amin. Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Yaitu to melo doang sibawa to makkamingnge, keduanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Hal ini boleh dilakukan. Makanja itu melo doang itu, Bapak sekalian. Itu senjatata idi. Iya itu nampengi to matoa riolo, marioi kollo mobbi Pu Imang lo bolana mabbaca doang. Itu. Nah, ini saya ingatkan ki. Kenapa? Kedatangan imam itu bawa berkah. Ya. Nah, insya Allah. Oji, oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadire pada anaknya yang ditinggalkan, talai sarah anakta atau matoatta iyewe, aja tamangingi melo doangengi. Yang kedua, sedekahkan. Di, idi mate tomatoanna, insya Allah, tasidekkangi tomatoatta. De napa itu mataja kasi pasidekka pole ko wijanna. Doakan, sedekahkan, bacakan Quran. Seperti tadi yang mengaji ini, insya Allah, selalu dia bacakan, insya Allah. Ya. Ya, ini saya sengaja saya sampaikan ini karena setiap saya bertakziah selalu sampaikan ini. Ya. Ya, CDP, CDP. Ya. Jadi, oh. Pas selesai mi matu acara, insya Allah. Jadi saya ingatkan Bapak sekalian, makkeda aja kasi'na mattajangammeng to, mote diga kiriman-kirimanna. Jadi tapala ero, paddoang, yang kedua sidekka, yang ketiga baca Quran. Minimal suratul Fatihah. Apa kata Imam Syafi'i? Sangat menyukai ketika orang meninggal dibacakan Quran. Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim dalam kitabnya Ar-Ruh meniatkan pahalanya untuk orang yang meninggal dunia sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Silakan buka kitabnya Ar-Ruh. Engka tu karo, iye. Jadi kalau ada yang mengatakan itu tidak sampai, ada yang mengatakan sampai dengan berdasar, kita curiga dengan yang ini, justru ini yang kena runtuh tauwe, dikena runtuh iye. Makanya ko to magguru, jangan belajar hanya satu guru. Hati-hati. Tapi saya ingatkan, jangan belajar hanya satu guru. Makanya tu ko yang kelinga matoi, yang kelinga matoi, yang kelinga matoi. Kita bandingkan mi. Ko makkeda iye degaga, makkeda iye engka. Oh, saya curiga dengan ini. Aku de naruntui. Apalagi namanya ustaz biasa juga salah. Namanya ustaz biasa juga salah. Ada ustaz di YouTube, dia bilang apa? Ya, fardu wudu itu dua. Jelas-jelas dalam Al-Quran empat. Nabilangi dua. Tapi namanya ustaz biasa juga salah, namanya manusia biasa. Saya juga biasa salah. Jadi ya kong ketengkalinga makuru, "Wih, mana maka dua? Oh, kurangi apa? Oh, tassale." Iya, cocok. Ya kok begitu? Nah, jadi itu kanja'na ko to magguru, semakin magguru ki tu, semakin menemukan kebodohanta. Itu, semakin banyak pengetahuan, semakin tidak mudah menyalahkan orang. Silakan coba. Iya. Tapi ko de nisseng, marommo tu cedde-cedde pasala situ, cedde-cedde pasala situ. Salamana itu, degaga wettu Nabitta, dena degaga sappo, de muruntu'i. Itu. Ini cedde-cedde tidak ada, tidak ada, tidak ada, tidak ada. Ternyata ada juga saudara dia. Bukan tidak ada. Cuma dia belum menemukan. Ro gurutta, engka teppu makkeda, degaga itu witri 21. Engka karpe nasa witri dua. Dia aja na dua, ase tambai mo siddi. Dua tambah satu. Itu. Kan makkeda degaga nasa witri tu dena genna. Dia aja na genna, ganjil mo aja, dua tambah satu, dua nami malai ko. Tambai ni gerasi di tengah na tellu. Makkeda degaga, sekalinna wenni pengenna, ibawangngi kitta ko gurutta. Kede tabe engkai makkelorengngi witri 21. Aga nasa, lea wissa baca makke tu. Magani. Terus ini saya ingatkan satu contoh, Pak sekalian. Makkedai taming maguru, apalagi kenapa magurutta? Ai, aja. Ya, saya selalu pesankan di mana-mana, Bapak sekalian, ya, ilmu itu tidak akan habis. Maega. Ya. Jadi mudah-mudahan nang ero anakna kamma menre umrah, aja talisu kasi ko de tapura ta umrang bapak taye. Kesempatan karena berumrah itu sekali berangkat bisa berumrah berkali-kali, toh? Ako lima ngasso ki ko Makkah, wedding toki maumrah kelima. Apalagi kalau sampai almarhum seandainya engka tomatoatta mati na depa nahaji to, meki mahajikangi, bisa telepon saya. Tahun ini ada tiga orang mendaftar ke kami dihajikan. Berapa nabayar? 15 juta. Itu kebetulan ada kami sahabat di Mekah. Ya, berapa saya tanya? Ada 20, ada 25, ada 17. Tapi ini alhamdulillah 15 juta. Itu nol pulang itu 15 juta, Bu. Engka sasi amureku dua mas, dua mallobi nih. Langsung nabayar 30 juta. Saya kirim uangnya ke Mekah. Jadi oleh karena itu, insya Allah, mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala, sebagai informasi terakhir, siapa tahu engka anakta yang pesantren, pesantren kami sudah dibuka, khusus penghafal Quran, ada juga bukan menghafal tapi dia mondok. Pale ko degaga anakta pesantren namu sumbangan tami, mabbangun pesantren mangukewe untuk tahfiz Quran. Alhamdulillah. Ya, selama anak makkapalai, selama itu pahalanya selalu mengalir. Iya, jadi mo liwu-liwu ni mena kuro pesantren, insya Allah makkapala toi. Malolong tiap palana lari, malari, lokko, to ini akan insya Allah. Demikian mungkin saya sampaikan. Mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.